Cynhaliwyd cam un adolygiad cwricwlwm Llywodraeth Cymru ym mis Mawrth 2014. Yn bennaf, yr oedd yr adolygiad hwn yn edrych ar y meysydd dysgu ar gyfer sgiliau iaith, llythrennedd a chyfathrebu a datblygiad mathemategol a rhaglenni astudio ar gyfer Cymraeg, iaith gyntaf, Saesneg a mathemateg mewn perthynas ag ardrywydd dysgu a'r fframwaith llythrennedd a rhifedd cenedlaethol, y fframwaith gyda'r nod o greu continuum o ddysgu. Beth oedd y canlyniad? Mae'r meysydd dysgu nawr yn cyd-fynd â ac yn ymgorffori'r fframwaith. Fe fydd y newidiadau yma'n cryfhau'r addysgu a dysgu o lythrennedd a rhifedd ar draws y cwricwlwm i bob dysgwr ac yn cefnogi'r cynllun gwella addysg cymwys am oes a'r system cymwysterau newydd. Un o amcanion allweddol yr adolygiadau oedd cael datganiadau disgwyliad flwyddyn ar flwyddyn o fewn y meysydd dysgu a rhaglenni astudio, drwy sicrhau ei bod yn cyd-fynd yn well gyda'r fframwaith. Mae'n bwysig nodi bod yr adolygiadau yn cefnogi dull y cyfnod sylfaen. Mae'r fframwaith wedi cael ei ymestyn yn y cyfnod sylfaen i gynnwys colofn newydd ar gyfer plant meithrin. Mae hefyd wedi cael ei ymestyn i gynnwys cyfnod allweddol pedwar. Mae datganiadau y fframwaith yn ymddangos fel testun normal yn y meysydd dysgu a rhaglenni astudio. Mae testun sydd wedi cael ei estyn o'r fframwaith neu sydd yn sgil ar drywydd dysgu, camau ABC benodol, sgil maes dysgu benodol, neu sgil rhaglen astudio benodol, yn cael ei ddynodi gan brint trwm. Mae'r eiconau canlynol wedi cael ei defnyddio i sicrhau bod y datganiadau yn haws i'w hadnabod. Mae'r triongl yn cynrychioli sgil estynedig. Mae hwn yn ddatganiad y fframwaith sydd wedi cael ei estyn i fod yn sgil maes dysgu neu rhaglen astudio. Mae'r pen saith yn nodi sgil a ddaswyd ar gyfer ardrywydd dysgu camau ABC. Mae'n ddatganiad o'r fframwaith sydd wedi cael ei addasu i fod yn sgil ardrywydd dysgu camau ABC. Mae'r diamwnt yn nodi sgil maes dysgu penodol neu sgil rhaglen astudio penodol. Gyda'i gilydd, mae pob un o'r sgiliau yma yn ffurfio'r maes dysgu neu rhaglen astudio. Felly does dim newidiadau sylweddol o ran cynnwys neu sgiliau. Mae'n fater o alunio a mireinio'r hyn yr ydym eisoes yn ei wneud i helpu codi safonau. Gallwch ddod o hyd i'r manylion am bob un o'r adolygiadau yma ar wefan Dysgu Cymru. Ar hyn o bryd, mae rhain ar gael fel deunyddiau anstatudol. Byddant yn dod yn statudol ym mhob ysgol a lleoliad yng Nghymru o Fedi 2015.